Tere kõigile! Ja mina tõesti olen Annika Lepp ja olen Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi Reaala ja majanduse kommunikatsioonipartner. Ja teengi siis üks põgusa ülevaate turundustegevustest, mille abil siis juurutada e-arvete kasutamist. Minu ettekanne on pigem üldine ja siin on tõepoolest nagu kuulajate vaatajate hulgas erineva skaalaga ettevõtteid, neid, kes teevad väga aktiivselt erinevaid turundustegevusi ja need, kes võib-olla mitte. Aga sellegi poolest ma loodan, et minu ettekanne kas siis annab uusi ideid või siis tuletab meelde vanu häid asju. Et sõnaga need võimalusi on tõepoolest palju, aga kuskite osast peab alustama. Ja ma üks hetk jagan kohe ka oma ekraani. Nii. Kas on kenasti näha? Ekraani jagamine on hästi. Väga hea, selge. Ühesõnaga kõige alguses oleks oluline just teha selline korralik ajurünnak ja mõelda läbi, et millised on tänased kliendid ja milline on tänane kliendibaas. Et ma leian, et selline algatuseks selline analüüs on suisa mööda pääsmatu. Mis moodi seda analüüsi teha? Eelkõige on oluline määrata klientide segmendid ja seejärel siis soovitud sihtgruppid, et teadupärast kõigile korraga ei saa, nii et on oluline just mõelda, et kes on need, kellele me e-arvete siis olulisust peame selle sõnumi peame kohale viima. Siis ma olen siin järgmises slaidis ka seletan lahti, kuidas või mille alusel kliendibaasi analüüsida, aga et kõik need turundustegevused, millele ma nüüd edaspidi viitan, siis peaksid ka baseeruma tollel samal analüüsil, et keda me kelle tähelepanu me soovime saada ja milliste sõnumitega me soovime nende poole pöörduda. Tõesõnaga, et mille alusel siis kliente analüüsida, neid võimalusi on mitu. Mulle tundub, et e-arvete osas esimene on eelkõige just teadlikkuse tase, et kuivõrd kliendid tunnevad e-arved, kui palju nad neid kasutavad, kas üldse, kas neil võiks sellest kasu olla, ehk et kuidagi rühmitada nad selle kaudu. Samamoodi ka demograafiline info, mis annab hästi hea baasi edaspidisteks turundustegevustest, et demograafi alla siis kuuluvad kõik erinevad asjaolud, nagu näiteks kliendi vanus, firma siis asukoht, samamoodi siis, kui on jällegi, et kliendi profiilid on niivõrd erinevad, et jällegi siin tuleb kuidagi ka leida mingisugused ühisosad. Samamoodi siis elustiil jällegi, et kui on nüüd mikrokliendid või väiksemad kliendid, et millisel kombel nad oma tööd teevad ja kus nad teevad ja mis neile seal juures oluline on. Samamoodi kui nende erinevad vajadused, kuidagi tuleks need kirja panna. Väärtused ka väga oluline, et just siin e-arvete puhul ka mõnele ilmselt keskkonna hoid või keskkonnasäästlikkus ei oma nii suurt tähtsust kui mõnele teisele, et jällegi, et need sõnumid oleks sihitud siis õigesse kohta. Ja siis ka infotarbimine ja siis infotarbimise kanalid samamoodi siis läbi mõelda, et millised kliendid kasutavad näiteks sotsiaalmeediat, kes rohkem koduleht, kes pigem jälgib mõnda
suuremat meediakanalit , võib-olla soovitakse infot hoopiski telefoni teel või silmast silma , et ka selles osas oleks vaja teha erisusi ja loomulikult ka noh , ettevõtte suuruse või kliendi nagu võimaluste alusel . ja mul on endal selline süsteem , mis aitab nagu ütleme neid ressursse paremini suunata või ütleme , et pigem niimoodi , et kellele siis seda energiat pigem suunata , et selleks oleks mõistlik teha selline skaala , et ühes otsas on siis need , kes võib-olla hetkel üldsegi , kas ei vaja e-arvete teenust või nendeni on esialgu pigem raske jõuda ja siis teises otsas need , kes aktiivselt seda kasutavad ja kelle osas võib-olla pigem noh , see igapäevane kommunikatsiooni või turundustöö on niisugune meeldetuletus või siis pigem niisugune õlale koputamine , aga et seal keskel on siis need , kes , kellel oleks vaja , kes tahavad , kes tunnevad huvi ja need langevad selles valgusfooris siis sinna nii-öelda kollasele alale , mille kallal nii-öelda tasub alguses tööd teha . ja see ei ole nagu mingisugune kivisse raiutud skaala , et selles mõttes seal on nagu mõningad liikumised , et teinekord just need , kes alguses võib-olla on punased , liiguvad kollasesse , seda just tänu sellele , et turundustööd või turundustegevus on suunatud esialgu kollasele ja see on siis alateadlikult jõudnud ka sellele nii-öelda punasele osale kliendibaasist . nii , ühesõnaga . et siis milliste sõnumite ja märksõnadega jõuda kliendini sõltub siis tollest samast analüüsist . Neid kliendi vajadusi ja kliendi ütleme kasutamise , e-arvete kasutamisvõimalusi ja kõike seda tuleb ka pigem sihtida siis vastavalt kliendi segmenteerimisele . ma vaatasin ka seletuskirjas ja määruses on hästi tihti mainitud konkreetseid märksõnu . see minu meelest on väga hea alus ka tulevaseks nii-öelda turundustööks , et milliseid märksõnu võiks kasutada . Need on justkui nagu müügiargumendid , aga seda siis eelneva analüüsi põhjal just , et mis on ühele või teisele kliendile oluline , et siin on näiteks kiirus , uudsus , kuluefektiivsus , konkurentsivõime , läbipaistvus , nii edasi . kindlasti nagu ma mainisin , keskkonnasõbralikkus , samamoodi käibe , kasumi kasv , kulude kokkuhoid ja nii edasi , et siin siis teha ka mingisugune valik ja nende märksõnade puhul on siis oluline , et need jookseksid erinevatest turundustegevustest ja tekstidest läbi , et siin edaspidi ma vaatlengi just neid võimalusi , kus siis neid märksõnu ja olulisi eelisi välja tuua . ja kõike seda jällegi ma kordan , et mitte kõigile , vaid sihituna ühele või teisele sihtturule . niisiis number üks muidugi koduleht , et millised on kodulehe olulised võimalused , mida ka juba väga palju tehakse , aga et just needsamad märksõnad siis tuleks siduda ka SEO-ga ehk siis kodulehe optimeerimisega , mis optimeerimise puhul just oluline ongi , et otsingumootorites jõuaks koduleht võimalikult kõrgele siis selles nimistus , kui otsitakse näiteks infot e-arvete kohta või siis PEPPOL-i kohta või arvete digitaliseerimise kohta . jällegi see selline hästi oluline märksõnade mäng
Nende märksõnade osas ka taas jällegi tasuks teha ajurünnak. Teie tunnete ja teate oma kliente ja nende vajadusi kõige paremini, et mida nemad eelkõige otsivad ja tahavad. Selleks saab appi võtta ka Google otsingu ja sealt märksõnade kaudu otsida, et mida kõige rohkem otsitakse ja sellega siis siiduda ka kodulehe optimeerimine. Et siin ongi, no mina kasutan näiteks lihtsalt tavalist Excel tabelit ja siis erinevate tekstide loomisel jälgin, et ma kasutaksin neid konkreetseid märksõnu. Ja samamoodi oluline ka siis linkimine jällegi, et kui keegi siis ühesõnaga, kui koduleht, mida enam siis erinevad kodulehed teineteist lingivad, seda kõrgemal nad otsingumootoris nimistus ka jõuavad. Ehk et siin selle linkimise puhul on ka oluline, et seda tuleb suisa küsida või paluda partneritelt, klientidelt, et nad lingiksid samamoodi ka ise seda teha, et nii-öelda vastastikune linkimine oleks aktiivne. Sellega jõuab otsingumootoritest kõrgemale, aga see on väga, ütleme niimoodi, ta ei ole nagu selline, ta ei anna tulemusi lühiajaliselt, et see on pikaajaline protsess, et siin on erinevad hinnangud, kui ruttu SEO nagu tööle hakkab, et ütleme siuke alla poole aasta kindlasti mitte, et see on selline pikaajalisem töö, aga mis tasub ennast igal juhul ära. Mainisin juba ka kodulehel tekstiloomet, et siin on erinevad võimalused, et blogipostitused, uudised, võib-olla mõned väiksemad nupud ja jällegi, et kogu siis tekst siiduda nende samade ajurünnaku tulemusel saadud oluliste märksõnadega ja tekstiloome puhul samamoodi siis, et kellele see suunatud on, võttes aluseks siis need nii-öelda kollase tsooni kliendid, kes seda infot kõige rohkem vajavad. Väga hea võimalus on õppevideote tegemine, mis need ei pruugilse olla pikkad ja keerulised. Ja neid on tänapäeval väga lihtne teha ka. Hästi palju on tasuta selliseid videotootmisprogramme. Mina ise kasutan iMovist, Maci arvutil, väga hea lihtne, aga teisi häid programme on veel. Ja tänapäeval ilmselt kõik teavad, et inimese nii-öelda tähelepanu võime on selline pigem lühike, nii et nende õppepidajatega ei pea ka väga palju vaeva nägema, et pigem just siis suunaga sellisele kiirele teadmiste kogumisele või õppimisele, et kuidas see arveid teha, miks neid kasutada, miks nad head on, kuidas näiteks arveid digitaliseerida nii edasi, et seda kõike saab teha selliste lühikeste õppevideote kaudu. Ja neid saab siis ka erinevate platformidel jagada, et selles mõttes minu mõelest selline hea vahva võimalus promoda e-arveldusi. Siis uudiskirjad üldse meiliturundus jälle väga hea võimalus, kui seda õigesti kasutada, et siin uudiskirjade puhul jällegi, et tuleb leida see õige rütm ja see relevantsus ka, et need ei peaks häirima inimest, et need ei saaks olla puhtalt müügikanalid, et siin ongi see turunduse moment juures, et need oleksid põnevad ja huvitavad ja võib ka olla kas või kord kvartalis. Muidugi, kui veel uudiskirja ei ole, et siis uudiskirja siis listi või saajate baasi loomine on üsna selline aega nõudev ja pikaajaline tegevus jällegi, aga ta tasub ennast kindlasti ära, et kinnistab kliente ja seal on samamoodi võimalik siis erinevaid uuendusi jagada, et see ka, et kui jällegi e-arve võimalustest rääkida, et siis see on selline nagu otse kanal. Ja meiliturundus siis samamoodi, et näiteks, kui ma toon näiteks, et milliseid siis uudiskirjade koostamise platforme kasutada, et siis näiteks Eesti oma Smiley on minu mõelest väga mugav
ja seal on võimalik ka väga häid analüüse koostada, statistikat, et mida, mis inimesi huvitab ja jällegi siis kogu aeg pidevalt siis oma seda uudiskirja sisu sel viisil parandada. Samamoodi siis referentside kogumine jällegi, et leida üles need, kes kas siis hoogselt juba kasutavad e-arveid või siis kes on võtnud nüüd lähiajal kasutus e-arved, et nendelt klientidelt siis küsida kommentaare selle kohta, et kuidas on ja kuidas see neid aitab. Et siin on väga hea võimalus just rääkida sõike kliendi isiklik lugu. Et seda sama isiklikku lugu saab kasutada ka erinevatel platformidel ja tavaliselt sellised kui inimlikud lood on väga olulised ja kindlasti pööravad inimeste tähelepanu ja sõnum läheb kergemini kohale ka. Siis pop-up reklaamid, ma tegelikult tahtsin selle sulgudesse panna, sest kodulehtedel käies need pop-up reklaamid ei ole küll kõige meeldivamad asjad, aga kui see on mingisugune täiesti uus teenus jällegi, et kui ERV loomine on uus ainulaadne selle ettevõtte jaoks, siis selline lühiajaline pop-up reklaam töötab, aga seda ei saa kaua kasutada. Et pigem selles osas võib-olla olla ettevaatlikum. Ja loomulikult Google Ads, et jällegi paljud siinsed kuulajad ka juba väga hoogsalt kasutavad seda, aga asi jälle, mida tasub meelde tuletada, et see on tegelikult väga lihtne on koostada Google'i reklaame ja nad on ka odavad ja see sama pay-per-click tähendabki seda, et maksmine toimub ainult siis, kui keegi klikib linkil, nii et selles mõttes see tasuvus on kindlasti väga hea. Ja Google Adsides on võimalik siis erinevad sorti reklaame tellida, et olgu nendeks siis otsingu reklaamid või siis banner reklaamid. Samamoodi siis ka videoreklaamid YouTube'is ja reklaamid, mida kuvatakse siis erinevates appides, et siis see osa tuleks läbi mõelda, et mis on eelkõige just kliendile kõige vajalikum. Ja kõik loomulikult need turundustega sõltuvad absoluutselt ja läbi ja lõhki eelarvest ja eesmärgist ja samamoodi siis turust, et see sama ikkagi kliendi analüüs, et mis nende jaoks oluline on. Sotsiaalmeedia loomulikult ka üsna möödapääsmatu on erinevad võimalusi. Loomulikult kui klientuur on tõepoolest selline, kes sotsiaalmeediast nagu ütleme ümber vaatab, et siis võib-olla see pole niivõrd oluline, aga mulle tundub, et üsna paljud seda ei tee, et pigem ikkagi ollakse sotsiaalmeedias. Eestis on Facebook ja Instagram väga populaarsed, eriti Facebook. Et siin jah, erinevad võimalused, kus tegutseda. Ja jällegi, mis on ääretult oluline on see, et erinevatesse kanalitesse läheks erinev sisu otseselt mitte sisu, vaid pigem see, kuidas seda kuvatakse. Et ei ole kindlasti hea mõte panna kasutada mingit sellist programmi, mis kuvab seda ühte sama sisu kõikidesse erinevates kanalitesse korraga. Need kanalid on erinevad, neil on erinevad sihtgruppid, neil on erinevad kasutamisviisid ja sellest tuleks lähtuda. Et Facebookis, mis seal ei tööta, on näiteks YouTube link ei ole hea mõte Facebookis, ta lihtsalt ei levi ja mida enam selliseid kuidas öelda, ebapopulaarseid postitusi teha, seda madalamale ka siis Facebooki algoritmis langeb Facebooki leht. Ja sotsiaalmeedia puhul on jällegi oluline, et siin ka, et mitte nagu krabada kõik endale, mis on
Sest kui mõni neist kanalitest jääb nagu soiku või seda ei täiendata pidevalt, et siin see sama regulaarne postitamine, et kui on üleval Instagrami konto, mille viimane postitus oli 2018. aasta mais, siis ta pigem tekitab segadust ja kaob ka huvi ja võib-olla ka usaldus ettevõtte vastu, et kas ta ikkagi tegutseb, kas ta on olemas. Samamoodi need kõik sotsiaalmeedia erinevad kanalid on ju sellised aktiivsed kanalid, mis tähendab seda, et neid on ikkagi vaja pidevalt jälgida igapäevaselt mitu korda päevas, vastata inimestele, suhelda inimestega, et see on selline väga-väga hea kanal, aga samas väga nõudlik. Ja noh, et ma nagu ma mainisin ka, et päris selliseid niisama postitusi ka ei ole vaja, et jällegi see mõjutab mitte ainult algoritmi, vaid ka ettevõtte usaldust. Et no, Facebooki puhul jällegi, et lingi asemel, olgu selleks lingiks, siis kas uudiskirja link või mõne blogipostituse link või mõne artikli link, et pigem selle lingi asemel siis mõni vahva foto, et kas siis enda foto või mõnest tasuta fotopangast. See kindlasti pälbib rohkem Facebooki kasutajate tähelepanu. Ja Instagramis ka samamoodi jällegi fotode kvaliteet on väga-väga oluline, et ei maksa uduseid ja suvalisi pilte postitada või siis näiteks ka graafika ei lähe väga-väga hästi Instagramis või Facebookis peale. Muidugi on erandeid, aga pigem rõhuda sellisele hea kvaliteediga toredale tähelepanu pälvivale pildile. Reklaam sotsiaalmeedias on lihtne ja hästi mõõdetav ja ka üsna odav. Ja siin ongi sotsiaalmeedia puhul, reklaami puhul siis tulevad jälle mängu need samad kliendi segmendid, ehk siis kliendi analüüs, et kellele me sihime. Kui me teame seda täpselt, siis see reklaam on ka väga tõhus ja jõuab kohale. Kõikides nendes kanalites on väga head analüüsivõimalused ja sihtimisvõimalused. Nii et selles mõttes, kui seal juba regulaarselt tegutseda, siis kindlasti ka osta seal reklaami ja seda siis vastavalt sihtgrupile. Seal siis sotsiaalmeedias siis samamoodi jällegi videot. Kui me räägime videotest näiteks Facebookis või Instagramis, siis sinna samamoodi, nagu ma mainisin, et pigem mitte kasutada linki. Et oletame, et on suurepärane õppevideo kuskil mõne linki peal, mõne kas siis YouTube'is või kodulehel, et siis selle asemel siis laadida otse see Facebooki ja Instagramis ja sama video, õppevideo. Ja ka live-koolitused on väga selline vahva ja lihtne moodus klientide tähelepanu pälvida ja seda saab ka siis erinevates kanalites reklaamida, et meil saab selline vahva ERT live-koolitus olema ja siin live-koolituste puhul on muidugi mõned tehnilised küsimused, et siin just iljuti oli olukord, kus siis osalejad hulgas olid sellised nii-öelda botid, siis võngitsesid infot ja inimesi, kes siis nende linkidele klikiksid. See tähendab seda, et kui Facebookis teha live ülekannet, siis peaks olema juba näpp hiire peal ja valmis siis kustutama neid kommentaare või chatis, mis ei ole asjakohased. Samamoodi siis chati puhul ka, et see kui seda tuleb pidevalt jälgida, nii nagu ikka igal pool, et
et laivi puhul on jah mõningad asjaolud, mille puhul tuleks siis rohkem nagu, mille tuleks nagu rohkem tähelepanu pöörata. Aga sellegi poolest tegemist hea võimalusega. Ja ma juba mainisin ka seda, et siis on erinevad tasuta fotopangad olemas, et kui endal ei ole häid pilte või ei soovi sellega üldse tegeleda, et siis väga head fotopangad on näiteks Pixabay või Unsplash, ka FreePic, et seal tuleb just jälgida, et kas siis Pixabay ja Unsplashi puhul on alati tavaliselt niimoodi, et need on nagu kommertskasutuseks ka tasuta. Aga FreePic'i puhul tuleb jälgida, et kas ta on kommertskasutuseks tasuta või tal on mingid muud tingimused seal juures. Et sellised kanalid on minu mõelest väga tänuväärsed. Ja mis ma tahtsin veel Facebooki puhul mainida, on hästi hea võimalus on jällegi, et kui näiteks e-arvete moodulit või e-arvete võimalusi reklaamida, et siis Facebookis on olemas ka selline võimalus nagu A, B ja testid, ehk et siis on võimalik jälgida, kas kumb reklaam paremini peale läheb ja siis sellest teha omad järeldused ja aina siis niimoodi timmida neid reklaame. Nii. Ja üle või mööda ei saa vaadata ka traditsioonilisest meediast, ehk siis trükkimeedia. Ma olen ka online meedia pannud traditsioonilise alla ja siis RTV on raadiotelevisioon. Et siin on erinevaid võimalusi, et näiteks nõuande artiklite kirjutamine klassikaliselt 10 nippi, kuidas, 5 põhjust, miks ja nii edasi. Interviud samamoodi, et kui meedia pöördub teie poole ja soovib interviud ja samamoodi saab ka ise seda initsieerida, näiteks on tulemas midagi huvitavat, on toimunud midagi põnevat, kas näiteks uuring, ettevõtte on ise koostanud mõne uuringu, läbi viinud uuringu e-arvete kasutamise osas ja sellest on siis põimitud erinevad kas siis nõuandartiklid, ekspertarvamused ja nii edasi ja seal ka siis seal juures ka interviud, et kõike seda saab tavameediale nii-öelda initsieerida ja sellest juttu teha. Ja ekspertarvamused samamoodi, et siin on väga hea võimalus ka nii-öelda oma ekspertstaatust kinnitada, et mida kõrgem see on, seda suuremat kajastust saab meedias ja seda enam ka siis meedia edaspidi just teie poole selle või tolle küsimusega pöördub, et siis antud juhul siis e-arved ja reaalaja majandus näiteks. Samamoodi pressiteate, et kui on korralik siis nagu nii-öelda pressiteate list, saajate list ja seda uuendatakse ja samamoodi siis tehakse korraliku follow-upi, ehk siis kui on soov seda pressiteadet konkreetselt ühes või teises kanalis näha, et siis võib alati kas siis päeva lõpus või järgmise päeva hommikul helistada meediale ja kanalile ja küsida, et kas kuidas te hindate, kas selline sisu võiks teile huvi pakkuda. Ja siis sealt edasi juba, et kui mitte, et siis miks, kas saame midagi lisada või kas te olete mõnest teisest nurgast huvitatud, et ühesõnaga need pressiteated tegelikult töötavad hästi, kui nendega tööd teha ja pressiteade ise muidugi peaks ka olema korralikus pressiteate vormis, et ta ei oleks nagu reklaamartikkel, et pigem siis jälgida seda, et ta oleks ikkagi aus korralik pressiteade. Samamoodi siis sihtimine jällegi vastavalt kliendi segmendile, keda soovitakse sihtida, kes selles valgusfooris seal kollases osas on, millist meediat ta jälgib, milliseid kanaleid ta jälgib, mis kella ajal, kus ja nii edasi. Et sellised valikuid tuleks teha ja saab teha ja jõuab niimoodi ka kenasti kliendini.
Ja siis eraldi siis traditsioonilises meedias veel reklaam ja sisuturundus, mis on üsna kallid. Ja vahel, kui tekibki selline mõte, et äkki minu artikkel ei sobi, ütleme, initsieerides meediale, tundub, et ei taheta seda vastu võtta, et siis pigem siis teha valik, et kas ma ostan selle sisuturundusartikli ja ma ostan ka selle, et ta seisab mul siis näiteks Delfi portaali esivaates cirka 2 nädalat või ma ikkagi üritan initsieerida oma nõuarende artiklit niimoodi, et ta leviks orgaaniliselt. Et see on nüüd see valik, mille peaks tegema. Orgaanilise leviku puhul on palju eeliseid ja samamoodi see nõuande artikkel ei mõju ka liialt reklaamina, otsene selge reklaam on ka tihti see, millest üle vaadatakse, aga samas ka siin on nagu omad nagu, ütleme, plussid ja miinused, et sisuturunduse puhul on võimalik väga-väga selgelt sõnumeid edastada ja samamoodi ka siis ettevõttele see läbi kasu tuua, et neid nii-öelda ettevõtte mainimisi saab olla selles artiklis rohkem kui 1 või 2, et aga orgaanilise artikli puhul tavaliselt on see võimalus ainult näiteks autori reaal, et see ja see inimene sellest ettevõttest ja viime põhjust, miks e-arved on vajalikud ja nõdase, et sinna artikli sisse ei saa tihti põimida palju ettevõttega seotud märksõnu ja mainimisi ja võib-olla ka linke. Taks sisuturunduse puhul on see võimalik. Üks võimalus on ka meili jalus. Et meili saates, meili alusele panna siis ka uudis link selle kohta, et meil on uus moodul ja katseta, proovi, vaata, kuidas sobib. Samamoodi siis ka teavitused meili teel, lihtsalt teavitused, mis ei ole nagu uudiskirjad, aga siuke ühekordne teavitus, et meil on selline huvitava siin nüüd olemas. Kindlasti loomulikult silmas silma kohtumised, samamoodi ka erinevad sellised lühiajalised sooduspakkumised ja miks mitte ka kupongid ja ka kampaaniad, aga siis pika või lühiajalised, et seda samamoodi siis, et kus neid reklaamida, kelleni jõuda, kas teha Google'is kampaania Google Adside kaudu või siis kas või mõnes nišimeedias. Podcastides samamoodi osalemine ja miks mitte ka ise loomine ühel hetkel või kui kellegil juba on olemas, et podcastid aina üha enam koguvad populaarsust, et siin tuleb teha väike uuring ja vaadata, et millisesse podcasti tasub minna ja võib-olla ka siin teha, ütleme, koostööd teiste sarnaste ettevõtetega, et panna kokku juba mingisugune plaan või kava, et millest võiks rääkida. Ja siis kogu seda paketti siis initsieerida mõnele podcastile. Samamoodi saab teha ka traditsioonilise meedia puhul, et koost teiste sarnaste ettevõtetega, kes samamoodi näiteks just teie arvetega tegelevad, et välja mõelda mingisugune nurk või asjaolu, millest võiks kõneleda või rääkida või kirjutada ja siis seejärgi initsieerida seda siis vastavale meediakanalile või podcastile. Mida rohkem nagu ise ette tööd ära teha, seda suurem tõenäosus on nii-öelda jalg ukse vahele saada. Ja seminarid konverentsil loomulikud, et samamoodi siin jälle, et üks pool on siis osalemine seal ja teine on siis ka ise nende korraldamine antud teemal. Ja ka uuringud ja küsitlused, et uuringud nüüd sellised omnibussi taalised uuringud on võrdlemisi kallid, et seal üks küsimus on cirka 350 eurot vist, et jällegi, et see on võimalik ja see on ka siuke sisend, ütleme, edasiseks turundustegevuseks, et olgu see siis pressiteade või siis sealt johtuv või lähtuv mõni artikkel või nupp
samamoodi see annab sisendit sotsiaalmeedia jaoks. Tegelikult siin tuleb nagu kaaluda, et kas tasub ära ja kas võiks midagi sellist ette võtta. Samamoodi küsitlused, et seda võib teha siis nüüd nii nagu professionaalsete partnerite kaudu kui ka ise. Kas või küsitlus sotsiaalmeedias kuskil storides ja siis tutvustada neid tulemusi. Kasutud ka loomulikult tutvusringkonnas, et saada ideid võib-olla, et mida uurida ja küsida. Ja siis ka näiteks ristturundus mõne eeskujuliku e-arveldajaga võiks ju kõne alla tulla, et keegi, kes teie klientidest soovib oma lugu rääkida, et mis ma siin eelpool ka tõin välja, et kellegi konkreetse ettevõtte või isik inimese lugu ja siis mõelda välja selle juurde siis kampaania, mis siis neid erinevaid kanaleid endas kätkeks ja neid sõnumeid. Nii, siis planeerimise juurde, et siin on nüüd ütleme sellised, võtaks selle praegu ära, et see planeerimis puhul siis see nagu kolm olulist asjaolu on siis eelarve, võimalused ja ka vajadused. Et kõik need peaksid olema ka seotud siis kliendi baasi analüüsiga ja sellega, et mida me vajame, et kelleni me peame jõudma ja kuidas. Ja siis sellised taktikalised küsimused, et esiteks mida me peaksime tegema, millal seda teha, läbi mõelda, kes teeb ja mitte ainult kes teeb, vaid ka seda, et kes vastutab. See on vast, et üks olulisemaid asjaolusid, et siin oleks kindlasti üks inimene ühel reaal, et kui on välja mõeldud ütleme selline pakett tegevusi ja ühe tegevuse all on mitu erinevat vastutajat, et siis võib see asi minna natukene nagu lappama, kuna siin on kaks võimalust, et kas igaüks mõtleb, et küll keegi teine teeb, õigupoolest kolm võimalust, kas seda, et küll keegi teine teeb või siis igaüks nokitseb oma nurgas või siis on selles kambas üks selline hästi aktiivne ja selline läbipõlemise lähedal olev isik, kes alati kõik enda kaela võtab, et see ka ei ole kõige parem variant, nii et pigem siis lõhkuda see üks tegevus väikesteks tükkideks, kuhu saaks panna siis ühe konkreetse vastutaja nimi ja ka see, millal see siis valmis peab olema. No ja siis üks olulisemaid küsimus, et kui palju see tegevus maksab. Ja siis mõned sellised lihtsamad soovitused kogu siis kommunikatsiooni ja turundustöö puhul, mis on nagu hästi universaalsed minu mõelest. Et esimene peamine on just järjepidevus. Et siin on erinevad meeldetuletused, sõnumite pidev kordamine, väiksed suuremad teavitused, ka tegevuste kordamine, tegevuste muutmine, pidev nende ülevaatamine ja nii edasi. Selle järjepudevusega on ka selline oluline nüüds, et minu mõelest see hetk, kui see sõnum ükskord hakkab nagu päriselt kohale jõudma, on just see hetk, kus sa mõtled, et no nüüd on seda küll juba liiga palju olnud seda kõike, et see muutub juba tüütuks, et tegelikult on just see nii-öelda võtmehetk, kus see sõnum hakkab nagu laialdasemalt kohale jõudma. Et need pioneerid, need, kes nagu kohe võtavad mingi uue asja kasutada, nemad on loomulikult seda sõnumit palju kuulnud ja nad kasutavad ja nad ilmselt siis ka blokivad mõned kanalid, aga just siis need inimesed, kes siis kuskil vahepeal on ja mõtlevad, et kas ja mis ja kas üldse, et siis selleks, et sinna jõuda see oleks, on järjepidevus ääretult oluline. Ja samamoodi kättesaadavus, et kindlasti uute asjade juurutamise üldse mingisuguse teenuse juurutusfaasis on kättesaadavus väga oluline ja seda mitte ainult klientidele, vaid ka
mitte ainult ütleme vanadele olemasolevate uutele klientidele, vaid ka kindlasti meediale, et kui juba ütleme, et tegevused on suunatud ka traditsioonilise meedia suunas, et siis kindlasti tuleb ka sealt poolt küsimusi ja mida rohkem sellised ekspertartikleid ja nõuandartikleid, seda rohkem on ka võimalus, et saavutatakse see sama ekspertstaatus, mille puhul siis on oluline just kättesaadavus, et meedial on aega erakordselt vähe ja mida avatum ollakse teisel pool ja mida kättesaadav on pigem, et seda suurem võimalus on jällegi esile pääseda oma sõnumiga. Ja tagasi side kogumine loomulikult, see on mitmel põhjusel oluline, aga siin eelkõige siis tootearendus ja vihjed ka ja need samad referentsid, et millest ka eespool juttu oli, et koguda neid kliendi lugusid just siis antud juhul ka siis nagu e-arvate kasutamisest. Ja siis erinevaid tegevusi tasub testida. Eelkõige loomulikult sotsiaalmeedia on minu mõelest selline hästi vahva selline eksperimenteerimise platvorm. Seal ongi vaja teada, et mis töötab, mis ei tööta, mis täna töötab, mis homme enam ei tööta ja nii edasi, et need platformid ju muutuvad väga ruttu, nii et ei tasu karta ka tegevusi, mis ei ole nii viljakad võibolla, et pigem siis katsetada, proovida ja vaadata ja võtta seda natuke nagu ka mänguna, et mõned tegevused ju tegelikult ei nõuagi väga palju, aga tasub proovida. Ja mis on ka väga oluline on just sama mõõtmine ja tulemuste võrdlemine, et siin võikski siis teatud perioodide tagant seda teha ja tulemusi võrrelda ka siis perioodide kaupa, et millal üks või teine tegevus häid või mitte nii häid tulemusi endis. Nii et minu poolt on hetkel kõik ja ma tõin siia lõppu ka sellise Daniel Vaariku tsitaadi. Räägitakse, et roomat ei ehitatud ühe päevaga, kuid ta ka ei langenud ühe päevaga. Mis tähendab seda, et sellised suured ja olulised asjad või ka mitte väga suured ja olulised asjad ei muutu lihtsalt niimoodi sõrme nipsust, et ma teen näiteks ühe Google'i reklaami ja nüüd mul on juba kõik hästi, et need võtavad väga palju aega. Ja tasub olla järjepidev ja tasub nende asjadega tegeleda. Ja tasub muidugi ka seda Daniel Vaariku artiklit lugeda. Aitüma!